di tanah marang-maranggi hulala tabake tikio tuk sa lebe nama dekatan uli saluhut nama yang kana kota tarulia teh ngado suratan isi babung nasutaro coma gabe majalah horas mau lihat tema di hita saluhut na mau lihat tema lumobi nang dituwata di hamuna razania na konami di son hamin lain ro hula-hula muna si calo sopa-sopa nagok apalah di bagasan partikianon ima di parton nyawang borunanion rodo hami hula-hula muna hutasoit nasial lubabea Allah asakon na hurang pertupakan kamang buru sasakon na sahal dia kata ni raja ang baru nabibita namin malodong go pe serangan na solot duro ada karajan ni anak konan adong go pe upat-upahan di so so dia mau lima nah hurang takas do haro anak kaninga tulang dibigya ka paparamon oh itu jadi lihat ya mak ngasih kopi sudah yang baru alas soli mah dihamu saluhut na paparan ni na baru kuna gabe dalam hitam yang kami di bagas seperti kinaun huwak kami do samon ulos setara Prabu ulos Paniari gudang nasa pulsada jala hamun mano mengantar hot saatnya ka awang boro malu behamuna perato ise rasa saatan landongan samod dalan nami do pangidon nami ot warupannya di bata asa anggiat tabbani naung jinalomusan luhut na boparan ina boro kunagabi bikin jangan niari di pudian ni emang boro nami o lam ditabay di batari hamuna para jolo hahibaso gajang yumur bisuk lumobi ma sadari roha dihamu saluhutna paparan ni naboruku nauk gabe alani akar jani amang baru hupas-hupas kami majolo upasahat kami majalo elek-elek kami itu hadapan di Tuhan asang giat di pudian amang borkon songon nidok di situ tua asa tibo ay di simur gajang ay di wadah saluhut na hamu paparan ni na boruku paparan ni amang borku ng gabi sudi hamu si gajang umur jala si torok matutu olo matutu asa tubuh ma hariara di partukuan di hutan asa tabani na unjin alamuna lam ditabay di bata di hamuna anak nasangap dohot borumuna natakas subuat tuan matutu ulo matutu ano pe upasahat tami uloson duksahat majolo uloson upasahat tami asa husip pulihami dia kahata pasapasuan dia kerajaan memang berubah ya birajana mulai tu mah ama apa dia nami Gabi emang gabi. besok kami noang lau pasahaton ulos tugas jadi anak kon nami ala didok na tua-tua mermula gabi do mermula horas ala ni banjamang madul dihami godang mula-mula las godang damang matu godang sokai mau lihat tema dia bambang nama lo nami noek pe asa pangaliat kami farjolo sahali dengan nawan tero mahamuna lau mangalabat ya kerajaan itu asal lihat perhobasan lihat penggabian di saluhut na paparan ni na purnawi badamang magodang lihat di
Ay dua nayon nih. Isi naman na karing nasarapat. Si Lena nga dapotan, si Gido nga dapotan. Ibeber sa na nabor nami. Nabor nami na dua, balo sarap ito hamuna bor las maro hamuna par silabat dohot. Isap daharawa. Ini ya, Aisyah haro. Si Leo ro na hudula aga. Aji. Tolema na ima tong dang na kania kadang patorok kamu. Jadi sang nima di naboruku, molo naboruku na kaninga dapotan ulos. Jadi molo tu anakmu pesanarin naboru. Gabi maho pajang umurmu, gabi do tak anak monate. Laiku siapa? Si guru. Oke. Ngabekan ngaring gabekan. Ido dengan na borono hita mas patur torea di mabed dengan. Angko na hurap tatak boro. Terus sama pada nami. Asai pasa akatulang kamion. Tulang nami hutasoy sidak ihata bata bonanyari mahamu si benda tiur dihami kelengmu peparan ni naborum parbusisa raja nami tulang nalagu dia itu hamatanyang asa songok guar mima tutiura peparan motok karina mengihut ala nima raja nami tulang dinam takas tanyang do ulos tiar nabi nemu menangyak kami kagelengmu raja nami Kata-kata nama dak sudah tindak puluh ngatik sotak jadi balia dak sudah adat mabi tuhamuna molo penda semanami dak sadia alani katulang na lagu tulang na basa ne matu di hami tiki asa hami cuma gido godak larong mersopa tuhamuna di hamuna pada nami asa law mersopa hami tu lahuna nami obonani hari namion bae ma di hami godak sopa.
Paparan ni Raja hamu salu na yan ako nabi naingot hamu dito na. Di pasahat tamu daw tu hami galang-galang muna. Berbunga-bunga tangan nabi di balik kamu. Alani mulia tema di hamu salu na. Tamiang kami Panginoon namin itu ada Tuhan. Asa bersikati di hamu salu na yan ako nami. Ima di tiur ribat carya muna. Gabe na ni umur elang muna. Matutuhapanan muna. Yan ako kamu tu dolok. Dapotan apa pagana lawak. Ya tuat hamu tuturuan. Dapot wal na tiyo. Songon lima Panginoon namin itu ada Tuhan asa angkia tadong singkat ni. Nau pinasahat muna. Lau pajagar hok kami sa luhut na. Hula-hula muna. Asa dohonan namin masokon hatani si tua-tua. Bagot doyang guna marhalto. Dolok goyang guna marrobean. Horas mahami sa luhut na hula-hula muna nga majalo. Tutan ba na magihamu yan akon namin. Matutura dyan namin Sudah buti mahami karajani yan akon. Bago kimatulang. Mauliatin. Ipiamak pa din namin. Lagi bang kami. Di balik doa tiyo. Di parabat pangatapan. Berdamang dihami si tiyo-tiyo. Las pada muda mak tuh kesehatan. Dengan tongkodang roh. Ate, Tuhan namin naman. Lubis. Pasaribu, lubis. Ito naing naroon. Berarti tolu jurusan hula-hula naing naroon. Ito. Tolu jurusan. Bakit sa dua manuai bahami, pangginal hamin yun ka lubis ni. Oh, lotok tulang. Tulang tak kasu lolo na panakubak. Away. Kan? Asapeho ng doktor aw. Oh, lo. Imana pura sa silamin. Doha uputahiraja. Agurang tulupuran no siya no. Putahiraja. Ba tulakan hula-hula jubi mga raja, tumang kolubi, jubi mga raja, hula-hula ni mulia raja, jubi mga raja, hula-hula ng pusorba, ta tumang kolubi. Jadi dua harorot tulang. Sara do. Oh, iyo. Sara mah harorot itu lang lubis, Sara harorot ni hula-hula ni panakobak, Sara mah harorot ni putahiraja, sahat bijak. Sara do hami do sila do niya panakkuha o putahiraja. Iyo. Oh, lo toho di huwa. Sibi. Oh, lo tulang imu. Oh, lo imu man yan. Iyo. Ngabe. Di hamu raja di pamoron namin. Sa dusro harami. Rap dohog hahanami. Hahadubis. Pasa ato hahan. Himala pala. Himala pagkakaroon ito ay ang pagkatanong yun noon pagkatama doon dengan alangin ang direktin kawabit sila namin pagkatanong ito himala pala kamambol so kami liliwal namin kami na tumungkol direktin yan kami ang video bisong tapi ini ano mulai enggak itu bisong kami naik bulan teman-teman berkatakan wah kita meraku kita merok pina kamang baru lalu apa peraku nasi pola dapat orang pengguna usaha dia ngalar noal kok ketera jangan Tuhan Tulang na lagu. Depot Pajak mabur tulang. Saya lawarokon menanya ko kami na peparan ni Borbon. Pusorbo. Perwima hata naringgan labi natahnya ka kuat tumunak ginangat ka boru lumon na hulu-hulu. Tungani na sak kami pada tanah hata naudi ngadu namin ang ginami pakaru. Jadi kesurat dapat waktu. Mulia tema harus rohani hamil ka ulang-ulang ima hamil waeng saya lalu hamil itu bolong ko pahu Gabi tulang guys. holi sakalia saya lalu hamil sugi pasari ulang-ulang si sarama si sarai lalu hamil Ido niya tulang alay adok musibatuan na adok tulang ada. oh jadi bagasan yon tapu jima tuhan ka pagdenggam basa alasi do holong ni rohana na mga lok kahipason disuri hamil na nyotang Bas do hami tu roh tu alaman nama tuon
jala hamu berek kami di bagasan hati ulas miroha do bak nilai namion nasa lilimo marhidei saya suwe do kok do tu hami bagasan hati ulas miroha hami ro pada potok kamu jala tu takas nak ikut hami ribai hidup ma tung masai basar di bata di jalur la alai kod do ibotok kunahinan basa-basa do pasu-pas maranak marpahop siana marpahop punak siap saluhuna yang dari bahasa itu hak kari di saluhuna jala tu kami pe tong masai momos kami aku kami asa di bagasan hati ulas miroh kami saluhuna di samari pe nunga dua dolo kol lainnya mono las di bagasan alina uliari naring ganon patarok tapi nana persatu kinani ina betu na pirih lamar lapis na pinado muniait na tiyo anggia man itu paasik horong nasihat tuak tadi hamu saluhuna pinopper ninyo lain namion anggia man itu paasik horong nasihat tuak ta saya diring-iring itu utuh di batama hamu dihuda lang di pangarat toa boy hamu nakut dodok saya dapat naik na tiyo apa paganan lobak dua tamu tu taruh saya dapat aik na tiyo yo aik di sumur gajang aik di border sudah pinopper rai di huda do di pangarat tuang si gajang umur dari kota kasmai si torop pinopper dalam si batu rohani di bata di hamu saluhuna pinopper emang baru nami memang anggoy hapa tol maunon saya tonggo pin mauwas ki hatoropon mauwas di kaptabean mauwas nang silaman di tangan pisut do hopar binotoan alayang gua pala di hati ho di patuaw nilayon ang giyak na ditupak do holong na siya tuhakta di leot di batama di tongos di hamu anak dunjungan na gabi boy palukunan di dolo siya hat di puri si Baymaon ito nga itong may kontakas may nagabi siya hamu buwan asa itong ngaktiyan ko na niya si bahasana bulan ni bulan mana apa di dulu isure pinopariamang borukot lekot tujulan naron ikot tupang natin na dapat nang akanan matutura dyan namin pala ganon huberek kami lo hati urulas miro hari leot di bata tumasay juru matanyari marsilog ng diray kuhata iban na nido bol bisor matanyari sa kamisaran bol tak matani bules sa kasugudan sa itu muna mana dunjunga partay hulu balang idolo siya hadi puris Baymaon ito nga si harung buwan sana borong muna parmas mareme na boy takas paulayan jadi di bagasan nyo pagparan yamang borong na gabi isok do kami na gulog-gulog lahu pasahapon ulos panggabi parhora sa makira sinadumaw madyo siya na dumono asang giya dito pang asido horong na sa tuwaka pasahapon na may dihamu ipunian nilay nami naong saurong matubaw ope amang namalo nami marisok hami hula-hula ninyo masli hula-hula niya mang borong nami or pupar niya mang borong nami na gabi kami akan namar hamarang ginuayang disok bag kamu magulamang godang mula-mula marmula na denggang asa di pasahat di bata di kapuparin ng ngoro na bang di bagasan katiuron na sila roset tano pangaratuan mulat ni maksugot totong di bagasan hati ay pason mabuan pasu-pasu na siya di bata bang godang mula-mula mau lihat mama amang namaro nami matutakas ke direkan godang mulai asang giat asima rohani de bata mangilu hami asabang godang soba marsoba hami surya kaula-hula na marado punamak tanamak tua de bata asang giat ihawason ya kaya nakon nami o ini tongos de bata di nasiya dia akan bisut do parminoto to kana bagilasa pasikulang ibun magurang na met sai pitoro kasiroka mito dia kanong matoras tujuluan naryo jalan dia kana masukora pe saya dapat bisut do parminotoan na siya di bata piama ay magodang mula-mula hasa godang lihat-lihati asa lihat panggabian lihat nak parhorasan
Atur hosa na naik. Dok tatur hon na kaningan. Manang ala nila siro ni gulo do kebeta bolosi. Oh. Atong ala nila siro haro. Ise manalo wajalo puse. Torbay mas yang kangani. Beres yang kangani babay. Oke beres yang kangen bena. Allah, pangarade ho bere. Bay musik na ma. Udu di. Tangiang dohot marhide lostiar kami gelengmu sudah secara khusus kami naik peparnya panakoba dohot secara khusus kami naik peparannya pusorba aina sadaha sahasuto dari peparnya pusorba raja nami tulang nalaguna tulang nabasa dilas ni rohami labananya kok kami jawa itu hamba tangiang mutu gabena tu horas nahami peparannya pusorba secara khusus peparnya panakoba terlebih secara khusus peparannya para musisa. Raja Nabi tulang. Jelas nih rohanami ditanyangmu. Aro kata batak matok madokot dak sudah tina pulung ati sosakot jadi badia. Dak sudah tina umami ada nami tuhamuna. Molo piando tulang sopanami dak sadia. Alan tulang leo maju di hami tiki. Asal pemilu hami kodang nami lapar sopa tuhamuna. Udu di mamang bro. Raja Nabi pada nama lo. Asal rojo kami masuk batu hula-hula nami bamba di kami godak sopa
pasti bayar tamu sinamot na balge. Dira jumi rohanami pasti tuan natong gini hanya katulangmu. Debatiarnya karena tulangmu. Tubara pako mabainon namion. Di pasu-pasu Tuhan matong marsik atau di hamu kamang baru nami saluhna. Marhite gabirina niula. Sinurin na pinahatuna kada arina mangihuton. Oras pagdala-dala mangomo partiga-tiga. Sama ni mama kamolate ho pabayna muna akamang guru di pasituan na toginami di Ombason buha kamang guru di napasi kopok kami laus di sondo papuanon nami kamang guru. Magade matulang mau memang di Ombas tikyon di acara tikyon barison nama tong takas papuanon itulang pasu-pasui nang pinasahan yang kamataraja na kaning nang sulihan muna hula-hula nami takas ma papuan tulang mau lihat sada mata tahan pasi kopo nate di 16 rohata nung ngatu takas marhite tangiat pangidut tua mata nomor tua debata sahat tu pasahat kami tuhamuna saluhuna di nau takas di mulai mamuhai ulot tanah sugut marhite kadung atubung donga paradatan hobar huta hobar balok sahat tuhami hula-hula muna nunga marliat-liat marlulu amat taraja nata suribada pasahatom hata pasupatu marhiti tamiak tua doba debata namar tua dewata atau di jako badan atau di muna mai tutikir na naingro di budian nyamang boruon asa dohon nami mason dokon misi tua-tua asal tibudu mukmel dolhimu toruna ima mual tabu salu na hata no lihat dengan hata pasu tamiang nami sahak mai atau tua mata martua debata di pasu-pasu homma di hamuna ragam di pasu-pasui apu hamu menai takas martong anija matutuk Simona di hamuna saluhuna raja di dawatu nami siat tanggal suhu 8 panak boli suang-suang ni nang diakang giduli nami nang song ni akahahaduli nami nang song ni diakali ale nami nang diakabor nami terlobi ma di hamuna saluhuna hula-hula nami dinang takas jongjok kamu di tongan halaman na marapang na marjual di jolo di bagas si gonggong na pangisina martangiang dohok magidohot tutuhata pasu-pasu di hami bona di hasuhuton raja nami tulang na lagu basama tutuhata tangima si pareonna asa ditangiang di hata pasu-pasu na pinagiro muna tutuhata di pasu-pasu tutuhata may di hami asa tuak may diabara nami abing diabingan nami jala tukus di tukusan nami asa dohon nami masuk nilakon na tua-tua asa adu tutuma ninadu tutiona maninalote di hata nauli di hata pasu-pasu di tangian na pinasa muda lamanang yakok kami bonan di hasuhuton mamasu-masu ma tu hata di hami saya unang mamuba saya unang mamose hebat itu horas majalagabi jadi tapagoki ma tortorta abu hami mangulo na kay kamambol udu ti hamu ma kamambol jadi marhali yang mahita di otas nami di dokter nami di nama nong ngadasi hami di natuto nami nong sarmoto asa goki ma dokter nami goki ma gedang nami di nama ngino hami nong gedang mula-mula padomu ma tu gedang soba padomu ma tu gedang liat padomu ma tu gedang namar saudara laos padomu ma tu hasahata doh sitio-tio bahan ma anok gedang pitui jadi ngari di kita di son anon dumta mulai godang mula-mula mangihuk may tu godang soba mangihuk may tu godang liat las disima godang namar saudara marasahali hitan nung mga liat godang liat di napaduali godang namar saudara may di napatuali ho godang pasu-pasu may dihita sa limadok may hitan non horas hitor hudul mahita oke di hamuna pat denami ala nung masikop kami di suhuton nalaw manggoki odas nami tuno-tuto nami nong sormotuaw sana nano di nong sikop kami di soriding jongjong law manggohi odas nami di na mangadasi natuto nami ang pulabuin nong sormotuaw so kanta na kaning raja ni padde bahay madihami godang mula padumu matu godak sopa padumu tu godak liat
Padomu matu kodak namar saudara, padomu ma kodak tu simonang-monang, padomu matu kodak kesehatan do si tio-tio, pasahak ma kodak na bitui, malo di simay mama. Pasahak mamang tuhur ya. Acara ramah yuk.
turi. Jadi sa kanima di amo pangulo ni Urian ani. Kupasa tayo nga partikero tuwang. Ulo ka nga. Jadi mulai temat alam guys pasat tamu nanti pengeluluri ya. Lasto ni ma pinangido do hormat. Tu amuna keluarga. Rasa di rumah amuna pawaratun da dua tahun. Rumah amuna pawaratun. Kalau asa ya kamu mah ingana dihamik sarohan itu. Tidak pula jauh nami BED langsung mah teh huton acarai. Dia mang permusik ngadong ama acarai. Atong temulai mama tarik kamu masih. Tuhan Yesus Kristus doa gorni ton di perbadian. Amin. Audo hakikion doa tanguduan din na Tuhan Yesus. Na manguludugan na porsiya diyaw at ipumati iban. Jaladang mati be iban na rodi sa liling nililing lang. Amin. Ali Tuhan di bata ama namin na iban magijang. Mga diliho ko anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan mati ang aling dosa namin. Jala di pamuluhoro ibana asadapotan hati gorang dohot hanguduak kami asimarokan bihami saya jari jal aku lima hami aso nang madili hami alandang di Joho amanami patugu mahapusan nami jala pabengit marohan nami makirim say tayuti rohan nami tuho ay hodo si pangako jala hodo hapusan nami na masigat tuho mahami saat roh diha sesudah di bawah nabi. Amin. Sudah dituatkan na inaholongan talumubi dihamu pinampangnya mangon mula kudulan kudul bahamu kakiribon di sepelibegu doot halak ng gabi Kristen tarimot Tuhan madiano molo dia kasih pelibegu molo mate jorma dagingnya gabi talo, kosana gabi alugo, jalan tobdina gabi sumangot. Ito ba na siya biar jol mati sumangot? Ala dianggap besok inkarnasi ni namod ini iba dihalaki. Alenang pedihalaki ngoni tong do pemian pangatusiyo do hapursew na sa ngoni tuhita. Iluban na sa lao harap Kristen,
Alak bakat lang mendapat ziarah tong dako seribuan soloman ni datu-tuana di pihak pemerintah ay rohana rodan no sumanguti bancamay jada sebu maroha atang mga sumonido prehapursiyon adang marguna hita di bagasan Kristus dan marguna hita sumon huria nakin hatay takas unang dito kamu sumurok kamu na mangulusin mayi siya nakadang jumolo modik di bagasan Kristus semakin ceria semakin bersukacita lam marmas di roka lam belga lam bongka kalau dia pinwangi ra adong bertujuan ni hatai oponisi labui asal lamar parbui di Hagabeo parbui di Hahoraso parbui lang di Hasanato dohon di Hamoraw ilo tahe ilo nah biru siam lalu tahamu ngenda sa hupahat dang dope ala tirduar agak kena toropo dan namo roti nang namo happy hubay ala na dag merdada dope jabbar ido manang lalaro hana tu jangi tau mang nasolal ba na sidabe marisi nasari alian ko hamu na sudi paparan niya mango para kati hukam lab semakin bertambah-tambah tentu nung narihilalah hamunay alayra las irot tang yang nyamatau dingoluna tu hamuna tinggal hong nakuboto hamu piga na marhamarang ipuparan niya mango so ni na marimo lab tureta na maha lab tudenggan na pangalahon jala nanga pala takas kutanda mango lupa dita kami di salah satu na pensiun atar sehari do pajupang do tamang adong ulaw tiki mga peste pro amang bukan ni dak wala huboto mga ligi among mga rakto jala seri pagwa guru taro nyo jabon di ruas taro ni bay si manong tinggal di so ngamo rugi ruas tigi kapisa akula mahamubah kunarong dah habu tinggal di so asalam terbarita ng luarnya manong tutong-atongan ilo atong dihamusudiakan ng marhamarang ihita na puno di so dingi ginurohan ni Janito terus yak kita sudah dahulat tuwak kahas mutolon asalang tudenggan na parangit tungod di bolang ni tao baru parmoding niya mangon tubuh maharohan na baru di sudah dua to kilos ni roha doho di sana ni roha masih beta-betaan membangun hutan lubang ini dan pagaran Allah. Amin. Amin do. Amin. Kuidam aja. Yang guna mengalisyon ahamol ni. Unang arong bek ka na martetang ka na marhopar jabu. Nasa masijalangan di taog baru. Nasa mas pakulingan atit pesabalo. Molo songonido dang dapo. Dang dapo. Ay pasu-pasu naguda ima roha na sonang bertetangga sonang marhubarbar jabu sonang akan marhula-hula maboru do na madulat tu atau ima rasi piokop muna ujaha mapartudi dungi hehe maju molo akan namate di bagasan Kristus namorong do amat ka pula buyon di bagasan kapursiyan na pay baro Kristus di ari paruhumani. Ang giat mahaporsyan na pakirimon na padohot imana tumangihot jow-jow nito hatay isom mapamang isang ukon ay nung gadulahok to na rin ganing lulong. Kamu pe, igutok kamu majamita dohot po na ni amang dohot ilang nahinang ng jumono madarikok kamu. Kata nito hatta ujuro huriat ka madapatok kamu. Nang panitarikod damang day ng alayang ko Jehovah dang ditadikod na. Martanya kita. Mula tayo marohan namin di ho Tuhan, mahite-hite barita naulin ng pinasahat na posong. Ang giat mahatami, mga lehot di sudi, hami na pungudison. Lang tuholong narohan namin maradapokok, laos tarido may nang holong irohan namin, dito nga ito maning ulo namin si Galupari.
hupa borah kami ma amang namion madapot ketinggalan persatu kinani disima jagai torduk ni wakila ay maro arip akuri jana pos dorohanami di hapursion nay hidup pahehe ibadah segut rak Tuhan Kristus. Amin. Mari dehida sa nomor 200. Dira pung baru son, baru. Ada jangan. Dapat tarakan? Ay, dapat taran din. Kapag ano kung kalangin na. Sulo, bor, ganyan bor. Dapat kamu.
Aliamang marakup lu baturuan opula bue doli syatano do permulaan dagingmu mulak megabe tano ale Tuhan de bata na manupaho doh Tuhan Yesus Kristus na pelohoko sendosa doh to di perbadia nama Joho tu hanguluan na soda suda ima na mangaramoti orbuk ni bakem pai maro are parpuri martua ma akan mate di bagasa Tuhani kolat nion tutu di doktor di macohot manasida sen paru kilon nasida ay namangihut matu nasida nanulan nasidai martang yang mahita ali Tuhan de bata amanami na di banagicang hodo de bata na punahami ro di sude ngulu nami salehum mahiras ni roha di hami asa marlas ni roha kami pay mahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Sahat tu tanganmu matod di daging namin. Aso nang lilu kami di ujung ni ajal namin. Salehot tod di mimanugunugo kami. Asa diramoti kami molo hubulus kami rura ni linggoman ni hamatian. Asimar kami. Say pamasok mahami. Sugot tu hasonangan na sundengan. Amin. Niliyak kesempatan tu keluarga. Sanom map hamuro unang masuk di baga sa katan itu hatta dak pala tu baga samang okay iya tole sanok kamu mulak aso nanga sanok kamu sanok aso tas biasa ding jap parpot iya tole sanok kamu ale mulak mo tanganan nara dak sinong depe iya tole lanjut mulak tinggalan na dasar supaya lancar ring lanjut lanjut. Dari kamu tu soal mulak kamu. Beri ginak tu soal. Dari kamu tu soal. Anong dulu kamu di dia namun. Lanjut, lanjut. Ya. Sana do kamu nang ya lah kamu ah. Bam. Oke, baru Tete, kamu lu ke kusina.
Nabera, karena sosok kamu, pengaruh, asa ajudan nanti. tahu dia mah, tapi pumamu saya tesol, asa tapa ujung. Acara di Udianon rak martang yang mahita. Alia manami na di pagkakitang sa ipinagpalihan. Sesal palong ng hamdi magkawas sa mga nagkakitang. Yang matutang sa sasari. Sesa matutang sa kasanan. Dinusan sa mga matutang. Unakan ang kagyot pamutsunan. Balong sa tayo. Tayo na panajaw. Lord tagugo. Rode sa ngaku sa liring. Amen. Asinirohan itu hatta Yesus Kristus dohot holong satia na sa debata amata dohot persauran itu di Purbadia ima na mga puli dohot na mamasumaso hamo. Amin.